dobry, dobry dzień. Jest mi bardzo miło, że mogę się dzisiaj z Państwem spotkać, ażeby spróbować Państwa zarazić sympatią do Geniali. Jest to platforma, dzięki której możemy przygotować bardzo ciekawe, żywe lekcje, m.in. języka kaszubskiego. Dzisiaj będzie bardzo multilingwistycznie, ponieważ Geniali jest platformą hiszpańską. Wiele komend, które w niej się pojawiają, jest zapisanych w języku angielskim. Ja będę Państwu opowiadała w języku polskim, natomiast będziemy pracowali na materiale kaszubskim. Jeżeli zależy Państwu na tym, żeby dzieci lubiły nasze zajęcia, żeby chętnie na nie przychodziły, nawet żeby czekały na kolejne, nie mogły się doczekać, to Geniali wydaje mi się, że będzie strzałem w dziesiątkę. Proszę Państwa, żeby zacząć pracować na platformie Geniali, musimy znaleźć sobie w przeglądarce i zdecydowanie polecałabym tutaj przeglądarkę Chrome, stronę Geniali. Piszemy to genial.li. Dlaczego Chrome? Dlatego, że właśnie przeglądarka Chrome jest najbardziej kompatybilna z tą platformą i tutaj nie powinno być żadnych problemów w pracy. Jeżeli wybierzemy inną przeglądarkę, mogą nam się dziać cuda, niektóre rzeczy mogą nie działać, a więc nie polecałabym tego. Żeby zacząć pracę, musimy, tak jak to zazwyczaj bywa, zalogować się. Żeby się zalogować, musimy mieć wcześniej założone konto, więc klikamy na początku w ten przycisk Zacznij tworzyć. Jeżeli komuś z Państwa tutaj pojawiłby się przycisk, ale w języku angielskim, a językiem angielskim nie czuje się za dobrze, wtedy jest taki trik, że możemy gdzieś na białym polu prawym przyciskiem myszy i pojawić nam się takie okno. W tym oknie mamy przetłumacz na język polski. Jak to naciśniemy, to strona będzie się automatycznie tłumaczyła na język polski. Jak Państwo zobaczą, później nie wszystko da się przetłumaczyć. Niektóre przyciski trzeba będzie znać w języku angielskim, ale większość rzeczy faktycznie na język polski nam się przetłumaczy. No i tutaj tradycyjnie, tak jak Państwo na pewno już znają to z różnych innych stron, mamy moduł do zakładania konta. Stwórz swoje darmowe konto. Wpisujemy swój e-mail, którego korzystamy, przygotowujemy sobie jakieś hasło, potwierdzamy to hasło, wpisujemy je po raz drugi. No i klikamy Zapisz się. Oczywiście zanim pozwoli nam platforma na zapisanie się, na stworzenie tego konta, musimy też kliknąć tutaj, potwierdzając, że przeczytaliśmy i zaakceptowaliśmy warunki użytkowania i politykę prywatności Geniali. I to wystarczy. Ja tego w tej chwili nie będę robiła, ponieważ ja już mam założone konto, ale z pewnością wpisanie tych danych wystarczy, ażeby konto się pojawiło. Kiedy już mamy konto, wrócę do poprzedniego widoku. Kiedy już mamy konto, klikamy sobie o tutaj, tu wybierzemy język polski, klikamy tutaj i się zalogujemy. Tutaj on pamięta już moje dane, a więc wystarczy się zalogować, nie muszę ich po raz kolejny wpisywać. No i jesteśmy już na stronie startowej Geniali. To jest moja strona startowa, więc tutaj są zapisane prace, które już kiedyś wykonałam. Państwo, jeżeli założą sobie konto, to oczywiście tutaj będą mieli wszystko czyste, oprócz tego przycisku Create Geniali, czyli stwórz swoje własne Geniali. I my również właśnie tutaj wejdziemy, ponieważ ten przycisk pozwoli nam zacząć pracę z Geniali. Po wejściu do kreatora pojawi nam się taka strona. Tutaj jak widać wszystko jest w języku angielskim, ale możemy sobie to jednym kliknięciem przetłumaczyć. I już mamy język polski. I teraz proszę Państwa tak, Geniali to jest platforma, która służy do przeróżnych rzeczy. Można się jej uczyć tygodniami, miesiącami i ciągle jeszcze nie wiedzieć wszystkiego. Ja oczywiście dzisiaj nie jestem w stanie opowiedzieć Państwu o wszystkim, zresztą wszystkiego pewnie sama nie wiem. My się skupimy na tym, co nam jest na lekcję kaszubskiego potrzebne najbardziej, czyli na prezentacji. Prezentacja tak naprawdę pozwoli nam pokazać dzieciom dokładnie wszystko, co może nam się tylko wymarzyć.
Po wejściu do prezentacji mamy tutaj różne wzorce prezentacji. Możemy sobie je obejrzeć, możemy sobie wybrać któryś wzorzec, który nam się podoba, aczkolwiek ja bym proponowała i sama najbardziej lubię tworzyć prezentację od podstaw. Do stworzenia prezentacji od podstaw, czyli od białej kartki, służy nam to ten pierwszy przycisk i tutaj właśnie wejdziemy. Pojawia tam się okno, gdzie nasza wybrana prezentacja jest powiększona. Tutaj na dole są takie różne kolorowe prostokąty. One służą do tego, żeby zmienić kolorystykę tego, co tutaj jest. To jest drobiazg, myślę, że niepotrzebny. Nam w tej chwili tak to działa. Zmienia nam się kolor czcionki. My potwierdzamy, że zdecydowaliśmy się właśnie na wybór takiej kartki, klikając w ten niebieski przycisk. Geniali tak naprawdę jest bardzo intuicyjne. Kiedy my już raz dowiemy się, do czego służą kolejne przyciski, bez problemu możemy zacząć pracować i tworzyć kolejne piękne rzeczy. Teraz w tym oknie musimy wybrać, jak ma wyglądać nasza strona. Ja znowu proponowałabym zacząć od tej pierwszej, która tutaj automatycznie jest zaznaczona. Kiedy już zaznaczyliśmy naszą stronę, znowu przyciskamy to, co jest podświetlone. To jest od razu sugestia, że właśnie tym należy zatwierdzić. Tutaj akurat ten przycisk nazywa się Add, czyli dodaj. I oto, proszę Państwa, jesteśmy już w środku kreatora i możemy zaczynać naszą przygodę z Geniali. Postaram się teraz po kolei wyjaśnić Państwu, do czego służą kolejne przyciski, które tutaj mamy. Tak jak mówiłam, tego panelu niestety na polski nigdy nam się nie uda przetłumaczyć. Musimy po prostu wiedzieć, co możemy z tymi kolejnymi ikonami zrobić. Zacznijmy może od tego, że wyczyścimy sobie tą stronę. Zaznaczamy sobie ten pierwszy moduł. I po prostu tak jak w Wordzie albo w każdym innym edytorze usuwamy. Nasza strona już jest czysta. W tym widoku widzimy całą naszą prezentację. W tej chwili, tak jak Państwo zauważyli, jest nasza pierwsza strona, to ta, którą mamy tutaj powiększoną i tylko tyle. Zazwyczaj prezentacja w Geniali ma tych stron co najmniej kilka albo i kilkanaście. Można je sobie stworzyć od razu, można też później dodawać w miarę postępu pracy. Jeżeli chcemy dodać kolejną stronę, tutaj, tak jak się łatwo domyślić, mamy plus, a więc taki przycisk, który będzie nam kolejne strony dodawał. Zobaczcie Państwo, jeżeli nacisnę plus, pojawia mi się okno, które już znamy. To jest to samo okno, które było chwilę wcześniej. Znowu zaznaczamy sobie białą stronę, klikamy Add i pojawiła nam się druga strona. Można to zrobić jeszcze szybciej, ponieważ każdą z tych stron możemy sobie skopiować. Jak podświetlimy sobie stronę, powiedzmy tą pierwszą, tutaj mamy takie dwa kwadraciki. Te kwadraciki służą właśnie do kopiowania. Jak ja tutaj kliknę, zobaczcie Państwo, pojawia mi się kolejna strona identyczna jak ta pierwsza. A więc jeżeli kolejne strony mają być takie same, to jest to szybsza wersja kopiowania. Jeżeli już jesteśmy przy tych ikonach, które tutaj są na stronach, mamy tutaj ten kosz. Też kosz. Kosz oczywiście służy do tego, żeby tą stronę usunąć. Teraz kliknę w kosz. Pytają mnie, czy na pewno chcą usunąć stronę. Potwierdzam, że tak. I strona nam zniknęła. Mamy tylko dwie. Ja ich skopiuję jeszcze kilka. Będziemy mieli na początku 5 pustych stron. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. A teraz jest 5. Nasza prezentacja ma w tej chwili już 5 stron i możemy przystępować do dzieła. W tej chwili najważniejszy dla nas będzie
ten panel, taki ciemny, granatowy, czy to nawet czarny, w którym będziemy przechodzili i uczyli się, co możemy zrobić z tymi kolejnymi rzeczami. W tej chwili mamy podświetlony przycisk Page, czyli strony. Zawsze, jeżeli będziemy chcieli, żeby ten widok nam się otworzył, będziemy musieli wracać do Page. Zobaczymy to troszkę później, w jaki sposób to działa, kiedy już coś stworzymy. Kolejny przycisk Background. Background, czyli to, co chcemy mieć w tle naszej prezentacji. Tutaj na górze tego widoku widzimy, że mamy do wyboru dwie rzeczy. Mamy albo kanwę. Kanwa to jest ta biała kartka. Jak Państwo się uważnie przyjrzą, to ten widok, ten duży, składa się z kartki białej oraz tła, które jest nieco ciemniejsze, takie jasno-szare. To coś białe to jest kanwa, natomiast ta ramka troszkę ciemniejsza to jest base. I w zależności od tego, jak będziemy chcieli to nasze tło zbudować, zaznaczamy sobie albo to, albo to. Zacznijmy może od ramki. Możemy tutaj albo wybrać sobie jakąś rzecz, którą mamy tutaj w Geniali wprowadzoną. Na przykład mamy bibliotekę. Show more oznacza, że pokaż więcej i w tej chwili otworzą nam się różne ilustracje, które zostały zapisane w bibliotece i z nich możemy sobie wybrać, co tylko nam się podoba i ta rzecz, którą wybierzemy, pojawi się nam tutaj zamiast tej ciemniejszej ramki. Zaraz przeszukam szybciutko, co tu mogłoby być. Powiedzmy, to jest chyba krateczka. Powiedzmy taka krateczka. Niektóre z tych rzeczy są animowane. Jeżeli przy obrazku widać taką myszkę, to znaczy, że jest to animacja, czyli coś tam się będzie działo. Jak najedziemy na tą animację, to w miniaturce widzimy, jaki efekt. Tutaj na przykład mamy burzę. Tutaj będzie nam się przesuwała podłoga, ale tego nie polecam, to oczy bolą od patrzenia. Tutaj mamy jakiś kosmos, tutaj będą nam piłeczki się ruszały. Niech zostanie na razie to niebieskie. Zrobiliśmy sobie ramkę, teraz przechodzimy do kanwy, czyli do tego, co dla nas jest najważniejsze, ponieważ właśnie w kanwie będziemy tworzyć naszą prezentację. I proszę Państwa, jedna ważna uwaga. Jeżeli przygotowujemy prezentację w Geniali po to, żeby ją pokazać dzieciom na lekcji, musimy zdawać sobie sprawę z tego, że nasze monitory, nasze tablice mają różne rozdzielczości i często jest tak, że to, co my sobie przygotowujemy w takiej rozdzielczości, niekoniecznie będzie kompatybilne z naszą tablicą w szkole. W związku z tym dobrze jest prezentację robić tylko w kanwie, natomiast rameczka niech sobie zostanie ramką. Jeżeli ją gdzieś nam utnie z boku, to nic się nie stanie, natomiast prezentacja będzie widoczna cała. No ale w tej chwili jesteśmy już w kanwie i próbujemy sobie stworzyć tło do naszej pierwszej strony. Możemy wybierać również z tych obrazków, które tutaj mamy umieszczone. To może będzie zaszalone. Jeżeli chcemy wyjść z tego widoku, wracamy zawsze strzałeczką back. Pokażę Państwu, co tu jest jeszcze. Są jeszcze Pixabeje. Strona Pixabay jest to taka dość popularna strona służąca właśnie do uzyskiwania różnych grafik. Show more, mamy ich tutaj sporo. Jest z czego wybierać, ale gdyby nam brakowało, to można też tutaj kliknąć, wtedy wejdziemy na stronę Pixabaya i tam znajdziemy jeszcze większą bazę grafik. Coś takiego prostego, żeby nam nie utrudniało potem odbioru prezentacji. Mamy tutaj ładne płótno, niech będzie. W ten sposób przygotowaliśmy sobie tło do naszej pracy. Wrócimy. Gdybyśmy chcieli, żeby na tym tle pojawiło się jakieś nasze zdjęcie, czy jakaś nasza grafika, można to również zrobić, klikając tutaj. Jeżeli kliknę w to pole, to wtedy zostanę przeniesiona do okna, w którym będę mogła wybrać, gdzie ta grafika, którą chciałabym wprowadzić do prezentacji, gdzie tak pojawia mi się zawartość mojego komputera, mogę sobie wybrać. Nie będę robiła, ale myślę, że to jest. W
Także w ten sposób chyba omówiliśmy sobie ten przycisk background. Nic tutaj specjalnie skomplikowanego wydaje mi się, że nie było. Teraz może skoczmy sobie na górę do tekstu. Klikam w tekst. Myślę, że też dla większości Państwa, którzy korzystają z edytorów do pisania, nie będzie nic skomplikowanego. Tekst służy do tego, żeby tutaj jakieś rzeczy zapisać. Możemy sobie wybrać czcionkę, jeżeli wybierzemy literę 1, to będą takie duże litery, tu będą mniejsze, tu będą jeszcze mniejsze, różne układy liter. Ja sobie powiedzmy wezmę tą. Pojawiło nam się tutaj pole do pisania. To jest oczywiście tylko wyjściowy wybór. Ja za chwilę, jak Państwu pokażę, będę mogła przeróżne rzeczy zrobić z tym, co napiszę. Usuniemy ten napis, ponieważ wracamy właśnie niedługo do szkoły, w każdym razie do tych małych dzieci, kto z Państwa uczy, to dzisiaj postaram się skupić właśnie na szkole i naszym tematem tego, co tutaj spróbuję stworzyć dzisiaj dla Państwa, będzie właśnie to szkłę. Rameczkę możemy sobie zmniejszyć. I teraz z tym napisem możemy robić przeróżne rzeczy. Możemy go sobie obracać. Proszę bardzo. Może kręcić w kółko, możemy go sobie ustawić na przykład tak pod skosem. Jeżeli stwierdzam teraz, że te literki, które wybrałam, są jednak za małe, mogę sobie je powiększyć. Tutaj, kiedy napis jest podświetlony, jest w rameczce, czyli wiadomo, że ja na nim pracuję, pojawia nam się taki pasek. To jest pasek, myślę, że intuicyjnie Państwo będą wiedzieli, co tutaj można zrobić. Jest podobny do tego, co mamy w Wordzie. Możemy zmienić kolor naszych liter. Powiedzmy, że nie chcę czarnych, ale chciałabym, żeby były czerwone. No to są czerwone. Mogą być niebieskie, albo ciemniejsze, jakieś granatowe, albo zielone. Powiedzmy, niech będą czerwone, no chyba były najwyraźniej widoczne. Wybrałam czerwone. No ale teraz stwierdzam, że ta czcionka nie bardzo mi się podoba, wolałabym inną. O, i widzą Państwo, kiedy zniknęła mi ramka, zniknął cały ten pasek. Jeżeli ja chcę go z powrotem, muszę znowu kliknąć w mój napis. Jest wszystko. Tutaj mamy do wyboru różne czcionki. Proszę tylko zwrócić uwagę na to, że nie wszystkie czcionki mają polskie znaki. W związku z tym dobrze jest, jak wybieramy czcionkę, sobie przetestować, wpisać jakąś polską literę czy kaszubską literę, zobaczyć, czy one będą funkcjonowały. Ja bardzo lubię te dwie czcionki, one bardzo ładnie wyglądają z daleka na tablicy, są dość grube, wyraźne, a przy okazji nie takie całkowicie normalne. Wybierzemy tą pierwszą. I już nasz napis do szkłę wygląda całkiem inaczej. No ale jak się mu przyglądam w czasie tworzenia, to widzę, że on jest jeszcze troszkę za mały. A więc tutaj możemy sobie go powiększyć, powiedzmy do 55. Kiedy ja byłam na kursie i uczyłam się Geniali, pani, która prowadziła to szkolenie, mówiła, że jej doświadczenie szerokie z tą platformą mówi, że jeżeli chcemy przygotować prezentację, która ma znaleźć się na tablicy w szkole, to czcionka co najmniej 36 jest konieczna, bo inaczej dzieci z tych dalszych ławek nie będą mogły odczytać tego, co jest na tablicy. Także 36 albo więcej. Mniejsza czcionka może być trudna do odczytania. No i przesuniemy sobie to w róg. I teraz tak, tutaj oczywiście jest pogrubianie, tutaj jest kursywa, tu możemy sobie podkreślić nasz napis. Jeżeli klikniemy tutaj, to pojawi nam się tło, ale do samego napisu. Czyli na przykład kliknę niebieski i niech Państwo zobaczą, za chwilę mamy napis z tłem niebiesiutkim. Wtedy jest on lepiej widoczny, zwłaszcza wtedy, kiedy to tło byłoby miało jakieś elementy, które by mogły nam zakłócać odbiór tego napisu. Dobrze, tutaj mamy zamianę liter drukowanych dużych na małe, w tą albo w tą. Tutaj pojawi nam się cień, też całkiem ładny efekt. Tu możemy justować, ale to wtedy, kiedy jest tego tekstu więcej. Punktować. Myślę, że to wszystkie istotniejsze rzeczy.
dwa przyciski, które tutaj, przepraszam, jeszcze raz kliknę w napis. Te dwa przyciski, które tutaj nam się pojawiają, takie białe ikonki, one będą się pojawiały dokładnie przy każdym elemencie, który będziemy tutaj wybierać z tych różnych możliwości. Ten pierwszy, podobny do komety, służy nam do animowania. Niech Państwo zobaczą, co się zadzieje, kiedy ja kliknę w tą kometę. Pojawi nam się tutaj animacja. No i teraz tak, entrance, czyli wejście, exit, czyli wyjście, continuous, czyli co się dzieje z tym napisem akurat, kiedy on sobie tutaj trwa. No i czwarty przycisk mówi o tym, co się zadzieje z tym elementem, kiedy najedziemy albo klikniemy myszką. No i teraz zobaczcie Państwo, tutaj nie musimy każdego przyciskać i sprawdzać, bo wystarczy, że najedziemy myszką i zobaczymy, jak ten efekt wygląda. Najpierw entrance, czyli wejście, czyli w jaki sposób ten napis nam się pojawi w prezentacji. No one znaczy, że nie ma żadnego efektu. I teraz bez klikania ja tylko najeżdżam. Zobaczą Państwo, niech Państwo popatrzą, jak ten napis się zachowuje. Takie są możliwości. Można sobie tutaj pojeździć, wybrać to, co nam się podoba najbardziej. Tutaj jest jeszcze taki pasek, który mówi nam o tym, z jakiego miejsca tenże napis nam się pojawi. Ja wybrałam na razie to kółeczko, czyli on się pojawia w tym samym miejscu, w którym jest. Nie przesuwa nam się, prawda? On jest cały czas w tym samym miejscu. Jeżeli wybiorę strzałkę, to wtedy on będzie wchodził z tej strony i przechodził w tą. Proszę popatrzeć. Jeżeli wybiorę drugą strzałkę, to będzie odwrotnie. Z lewej strony do prawej. Ta strzałka będzie powodowała, że napis nam się pojawi od dołu, a ta strzałka pokaże nam możliwości, kiedy napis spadnie nam z góry. Myślę, że możemy sobie tutaj ustawić cokolwiek. O, powiedzmy to ustawię, swirla. Kiedy zaznaczę już jakąś z tych możliwości, na dole pojawiają mi się jeszcze dwie rzeczy. Start, czyli ten napis ma się pojawić od razu, kiedy tylko ta strona jest wyświetlona. Też chciałabym, żeby on się pojawił z pewnym opóźnieniem. Czyli najpierw pojawia się strona, a dopiero za chwilę napis. Jeżeli mamy 0, to pojawia się od razu. Tutaj możemy sobie poplusować troszeczkę i sprawić, żeby ten napis pojawił nam się powiedzmy po sekundzie, kiedy ta strona już jest. Natomiast tutaj mamy speed, czyli prędkość. Chodzi o to, że ten napis może na przykład spadać z góry albo szybciej, albo wolniej. On automatycznie jest ustawiony na 2 sekundy, czyli on będzie się pojawiał przez 2 sekundy. Natomiast jeżeli chciałem, żeby on wolniej spadał albo wolniej się ślizgał z prawej czy z lewej, to sobie przesuwam na przykład na 4 sekundy. Wtedy ten jego ruch będzie wolniejszy. Jeżeli chcę, żeby ten napis był od początku do końca, to nie ustawiam sobie wyjścia, natomiast mogę sobie ustawić jeszcze continuous, czyli jak on się będzie zachowywał, kiedy już pojawi się na swoim miejscu. No i powiedzmy, że chciałabym, żeby ja lubię bardzo to, on sobie będzie tutaj tak pływał po ekranie. To sobie ustawimy. Natomiast po najechaniu myszką chciałabym, żeby powiększył się. Dobrze. Tyle ustawień. No i teraz, proszę Państwa, myślę, że możemy sprawdzić, jak nam to wyszło. A żeby sprawdzić, jak uczniowie będą widzieli to, co my tworzymy i warto z tego korzystać często, żeby być pewnym, że to, co myśmy sobie tutaj zaprojektowali, faktycznie działa tak, jak myśmy chcieli, a nie zawsze tak jest, czasem trzeba powtórzyć, służy nam to oczko. Jak kliknę w oczko, to pojawi mi się w oknie podgląd tego, tak jak będą to widzieć nasi uczniowie. Proszę bardzo. Kiedy zrobię to po raz pierwszy, od kiedy zaczęłam tworzyć prezentację, ona wymusza ode mnie, żebym w jakiś sposób nazwała to, co tworzę. Nazwiemy ją, powiedzmy, szkłęła. Zapisujemy save i teraz już zobaczymy podgląd.
Pojawia się, kiedy już stanie, to zaczyna pływać, a kiedy ja najadę myszką, to z jakiegoś powodu mi nie działa. No właśnie, nie działa. Spróbujemy jeszcze raz, zobaczymy, czy coś może poszło nie tak. Musimy kliknąć z powrotem w napis. Jeszcze raz wejść w animację. Myszka jest zaznaczony. Czasami jest tak, że no oczywiście ta strona jest w sieci, internet działa szybciej albo wolniej, czasami też ze stroną są kłopoty. Czasami jakiś kłopot przy tworzeniu prezentacji nie wynika wcale z tego, że myśmy coś źle zrobili, no ale z tego, że jakiś problem techniczny, chwilowy się pojawia. Dobrze. Spróbujemy, powiedzmy, zooma sobie ustawić. Zobaczymy, czy z zoomem nam zadziała. Jeszcze raz podświetlam. Klikam w oczko. No i niestety nam to nie działa. No trudno. Zostawimy. Być może to za dużo naraz byśmy chcieli od tego napisu. Dobrze, czyli w taki sposób tworzymy napis. Jeszcze raz go podświetlę, ponieważ tak jak wcześniej pokazywałam, to jest ikonka służąca do animacji, natomiast ta ikonka, taka łapka z wyciągniętym palcem, tak jakby sugerująca, że on coś naciska, służyć nam będzie do interaktywności. Za każdym razem, kiedy naciśniemy na taką łapkę, pojawi nam się takie właśnie okno, w którym będą 4 możliwości. Albo tooltip, czyli taki dymek. Jeżeli ja bym chciała, żeby po naciśnięciu na przykład na ten napis, czy najechaniu na ten napis pojawił się tutaj jakiś dymek, jakaś informacja, to wtedy wybieram sobie właśnie tooltip. Jeżeli ja bym chciała, żeby uczniowie po najechaniu na dymek mieli taką bardziej stabilną tą informację, bo tooltip się pojawia nie wiadomo gdzie, to z lewej, to z prawej, pojawia się i znika. Natomiast jeśli ja bym chciała, żeby ta informacja wyświetlona była bardziej stabilna, to wtedy wybieram sobie window, okno, wtedy pojawi się po prostu okienko, które zostaje i na które można sobie dłużej popatrzeć. Kolejna rzecz to jest go to page, czyli możemy zrobić tak, że po naciśnięciu powiedzmy na ten nasz napis, uczniowie zostaną przeniesieni na inną stronę. To jest przycisk, który jest bardzo pomocny przy tworzeniu escape roomów, kiedy nie można po prostu przejść w prawo, w lewo, tylko trzeba właśnie znaleźć jakiś element i w ten konkretny element kliknąć i dopiero on nam otwiera na przykład drzwi do kolejnej komnaty. To się dzieje właśnie za pomocą tego przycisku Go to Page. Po prostu powodujemy, że uczniowie po naciśnięciu czegoś, co sobie zaplanujemy, przenoszą się na inną stronę. No i jeszcze jest link. Możemy też zrobić tak, że po naciśnięciu na przykład tego przycisku, tego napisu, przeniesiemy się na jakąś stronę w sieci, na którą chcielibyśmy się przenieść. Jak to wszystko działa, ja Państwu jeszcze za chwilę pokażę na jakimś przykładzie. Tak? Może nie na tym napisie, bo napis chyba nie jest do tego najlepszy. No to i teraz tak. Mamy dość pełen. Lekcja ma być o szkole, a więc ta pierwsza strona jest stroną tytułową, więc trzeba by tutaj coś jeszcze zrobić. Ponieważ ja pracuję w szkole w Redzie, gdybym przygotowywała to dla swoich dzieci, no to oni dawno w szkole nie byli, więc warto by było przypomnieć im, jak ta nasza szkoła wygląda, a więc możemy sobie tutaj wkleić zdjęcie naszej szkoły. Jak to zrobić? No, proszę Państwa, mamy kolejną ikonkę Image. Image, czyli panel, który będzie nam służył do umieszczania przeróżnych ilustracji. No i proszę popatrzeć. Tutaj mamy Your Computer, czyli jeżeli chcemy, ażeby ta ilustracja, która ma się znaleźć na prezentacji, pochodziła z naszego komputera, to klikniemy sobie tutaj i znajdziemy lokalizację jej. Ja w tej chwili kliknęłam właśnie w Your Computer, otwiera mi się okno. Ja sobie wcześniej już wyszukałam zdjęcia mojej szkoły, mam je na pulpicie.
Już go szukam. O, to jest nasza szkoła w Redzie. Proszę bardzo. Kliknęłam. Ta szkoła za momencik pojawi nam się tutaj. Już jest. Tutaj jest taki pasek, który pokazuje postęp. Jak dojdzie do końca, jest już cały niebieski, to znaczy, że zdjęcie się wygrało. Teraz trzeba w nie kliknąć i ono, jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, pojawi nam się na naszej prezentacji. Kiedy chwycimy je za te kuleczki na rogach, możemy je zmniejszyć albo powiększyć. Ja sobie je troszeczkę zmniejszę. Tutaj mamy kółeczko, za pomocą którego znowu możemy sobie je kręcić, jak nam się podoba. A jeżeli złapiemy je, to możemy je przesunąć. Powiedzmy, że ta szkoła będzie tutaj gdzieś na środku. Dobrze, w taki sposób bardzo łatwo wkleiliśmy sobie zdjęcie z komputera, ale mamy też różne inne możliwości. Tutaj jak zejdziemy troszkę niżej, mamy różne obrazki. Kliknę Show More, ażeby pojawiło mi się ich więcej. Tutaj mamy pasek, który możemy sobie wyszukać, jaki obrazek byśmy chcieli. Warto tylko pamiętać o tym, że nie jest to polska, a tym bardziej nie jest to kaszubska wersja, a więc szukamy w języku angielskim. Jeżeli nie wiemy, jak to słowo w języku angielskim brzmi, to trzeba sobie otworzyć w kolejnym oknie, tutaj przyciskiem plus, otwieramy kolejne okno, szukamy translatora i tłumaczymy sobie to słowo z polskiego na angielski, wpisujemy w wersji angielskiej, wtedy to wyszukiwanie będzie znacznie łatwiejsze. Czasami zdarza się tak, że również słówka polskie wyszuka, ale to chyba przypadkiem jedynie, bardzo rzadko. No i tutaj mamy do wyboru przeróżne ilustracje. One wszystkie, co ważne, są z wyciętym tłem. Tak? Tutaj nie będzie takiego białego tła, jak to zwykle bywa, jeżeli sobie coś pobierzemy, tylko to będą same te obrazki. Jak to wygląda, pokażę Państwu na kolejnej stronie, bo tutaj mamy cały czas stronę tytułową, więc nie będziemy tutaj za dużo wklejać. Natomiast myślę sobie, że teraz, ponieważ nasi uczniowie bardzo dawno w szkole nie byli, być może zapomnieli, jak do tej szkoły dojść, to na tej stronie tytułowej można by postawić kierunkowskaz, taki drogowskaz, jak to stoją na ulicach. Możemy tutaj sobie go poszukać, ale ja już wcześniej przeszukałam, wiem, że akurat takiego drogowskazu, jaki ja bym chciała, tutaj nie ma. A więc co możemy zrobić? Możemy go sobie wykreować. Otwieramy kolejne okno. I w tym oknie wpisujemy sobie drogowskaz. Wybieramy grafikę, bo nas interesuje najbardziej grafika. I już mamy, ten mi się na przykład bardzo podoba, jest taki kolorowy, wesoły, więc ja sobie go powiększę. Klikam prawym przyciskiem myszy, zapisuję grafikę. Zaraz otworzy mi się okno, zapyta, gdzie ja to chcę zapisać. Zapiszemy sobie to jako drogowskaz 1, powiedzmy. Mam to zapisane na pulpicie. Dobrze. I teraz, proszę Państwa, ten drogowskaz, który ja sobie stąd pobrałam, będzie w białej ramce. Jeżeli ja go bym w takiej formie chciała włożyć do mojego edytora, do mojej prezentacji, no to niestety nie będzie to najładniej wyglądało, tak? Bo tu się pojawi biała ramka i w środku drogowskaz. Ja bym wolała, żeby on był bez tej ramki. A więc co zrobić? Jest taka bardzo pomocna strona, którą można sobie w ciągu chwili wyszukać. Nazywa się Remove przez V. Już ją otwieram. Na tej stronie w ciągu 2-3 sekund można sobie wszystko wyciąć z tła. Ważne jest, żeby ten obrazek, który wycinamy, był na pierwszym planie i żeby tło było w miarę równomierny, miało kolor,
bo inaczej Remove może mieć kłopot. Załaduj obrazek. Wyszukujemy sobie ten obrazek. Zapisałam 1. To jest innego, sobie tutaj wcześniej zapisałam, ale może być i ten. Remove w tej chwili pracuje i w tej chwili już wyciął mi wszystko i mówi, że mogę sobie ten obrazek wycięty pobrać. Klikam pobieranie i w tym momencie on mi go zapisał w pobranych. Wracamy więc do edytora. Jesteśmy w image, czyli w obrazku i chcę sobie ten drogowskaz z pobranych tutaj wkleić. A więc znowu z mojego komputera chcę sobie wyszukać obrazek. Otwiera się okno wyszukiwania. Szukam sobie tutaj na pasku, gdzie ja mam pobrane. Pobrane widzę są, przepraszam, nie tu. I tutaj dzisiaj jest jedna rzecz pobrana, to jest na pewno to. I faktycznie mamy tutaj już drogowskaz. Pasek jest cały niebieski, a więc jest gotowy. Klikam w to i proszę bardzo, pojawił mi się piękny drogowskaz, który sobie tutaj ustawimy na środeczku. Za wysoko. No i teraz, żeby nikt nie miał wątpliwości, chciałabym ten drogowskaz ustawić tak, żeby powiedzmy na tym czerwonym polu było napisane, że w tą stronę właśnie do szkoły. Możemy to bardzo łatwo oczywiście zrobić w Geniali. Wracamy do tekstu. Wybieramy sobie powiedzmy te małe litery, tu już nam się pojawiły. Piszemy sobie znowu szkoła. Zmniejszamy troszeczkę i dopasowujemy, za bardzo zmniejszyłam, i dopasowujemy do naszego pola. Myślę, że jest to dość wyraźne, tylko troszkę krzywe, a więc teraz łapiemy za kółeczko i spróbujemy ustawić tak, żeby pasowało. Pięknie. I już jest gotowe. I nasz obrazek jest już gotowy. Widać, że w tą stronę do szkoły, tu jest faktycznie nasza szkoła. Geniali umożliwia nam zrobienie też takich mini animacji. Pokażę Państwu w tej chwili z użyciem tego, o czym ja już powiedziałam, jak to można zrobić. Spróbuję w tej chwili zaprojektować dziewczynkę, która będzie do tej szkoły zmierzała szybkim krokiem. Jak to zrobić? Wracamy do obrazków. Tutaj ja Państwu pokazałam ten pierwszy panel z ilustracjami, potem są też różne bardziej skomplikowane rzeczy, całe grafiki. Mamy tutaj też gify, które również można sobie wstawić. Teraz spróbujemy umieścić sobie tutaj ucznia, który nam będzie zmierzał szybkim krokiem do szkoły. Ludzi znajdziemy w kolejnym przycisku Resource. Resource to przycisk, który umożliwi nam wprowadzanie do naszej prezentacji różnych prostych obrazków. Mamy ikony, jest tych ikon bardzo dużo, możemy z nich wybierać, możemy zmieniać im kolory. Zaraz Państwu zademonstruję, która tu ikonka mogłaby mieć jakikolwiek związek ze szkołą. Powiedzmy, że zegar. Klikam sobie w nią, zegar mi się pojawia, mogę sobie go gdzieś przesunąć, gdzie by mi bardziej pasował. Kiedy go zaznaczę i chciałam, żeby miał inny kolor, to klikam sobie tutaj w ten kwadracik i powiedzmy, że mój zegar będzie zielony. Niech tak zostanie. Back wracamy. Mamy tutaj też różne kształty, różnego rodzaju wykresy, a nawet mapki, a na dole mamy wybór postaci i właśnie z tych postaci skorzystam, żeby stworzyć taką miniaturową animację o tym, jak uczeń szedł do szkoły. Ten uczeń, myślę, że tak dość ładnie idzie, więc sobie go kliknę, on mi się już pojawia tutaj. I teraz tak, chciałabym, żeby ten uczeń szedł nam mniej więcej do tego kierunkowskazu. Tutaj będzie na niego czekała teczka, wziął tą teczkę i razem z teczką wyszedł nam, udał się w kierunku szkoły. Jak to zrobić?
Muszę go ustawić w miejscu, w którym będzie teczka, czyli w którym on na chwilę musi się zatrzymać. To będzie mniej więcej tutaj. Podświetlam sobie ucznia, przepraszam, nie tu, wchodzę w animację. Ponieważ on ma wejść z lewej strony do prawej, a więc w entrance, czyli wejście, zaznaczam sobie strzałeczkę i chciałabym, żeby on mi się tak właśnie wśliznął. Slajd. Chciałabym, żeby on to zrobił w miarę powoli, czyli 4 sekundy będzie mi wchodził i będzie wchodził nie od razu, tylko z opóźnieniem, powiedzmy po 3 sekundach. Jak już uczniowie zobaczą, co tu się dzieje, to dopiero on się pojawi. Czyli uczeń po 3 sekundach nam wchodzi, natomiast wychodzić będzie w jaki sposób? Tak, nie będzie nam ginął. Chciałabym, żeby on mi... tak nie. Aha, on ma wyjść, przepraszam. O, ja tutaj nie pomyślałam o tym, że mam ustawioną kropeczkę, a więc on mi ginie w tym samym miejscu. Mi chodzi o to, żeby on wyszedł, czyli żeby się poruszał w tą stronę. A więc wszedł takim ślizgiem i takim ślizgiem może wyjść. Ustawimy sobie tutaj i tutaj zobaczcie Państwo, od razu nie mamy już 0, tylko mamy 7 i 4, ponieważ Geniali pamięta, że on wchodził po 3 sekundach, jakiś czas mu zajęło to wejście, a więc on już z opóźnieniem ma zaplanowane wyjście. Ja bym chciała, żeby uczniowie dokładnie popatrzyli, co tu się dzieje, żeby on im za szybko nie uciekł, a więc ja sobie tu ustawię 9. Wypracowuję to, ustawiam 9 sekund i chciałabym, żeby też wychodził powoli. Po 9 sekundach uczeń wychodzi, a że ma wyjść z teczką, więc zapamiętujemy sobie, że również teczka po 9 sekundach musi się oddalać razem z uczniem. Żeby to zrobić, wracamy do obrazków, poszukamy teczki. Obrazki są tu. I szukamy sobie, co on mógłby ze sobą zabrać do szkoły. Tutaj już widzę, jest teczka otwarta, ale ja bym wolała, żeby ta teczka była zamknięta. O, proszę bardzo, jest piękna teczka. Klikamy sobie w nią, mamy już tą teczkę. Ustawiamy tą teczkę w takim miejscu, żeby wydawało się, że uczeń ją bierze, czyli mniej więcej tutaj. No ale nie wygląda to dobrze, ponieważ teczka zakrywa nam ucznia. Ja bym chciała zrobić tak, żeby ta teczka była z drugiej strony. Najpierw uczeń, potem teczka. Do tego służy nam przycisk, który mamy tutaj. Takie karteczki, kupa karteczek jedna na drugiej. Jeżeli klikniemy w te karteczki, możemy powymieniać ze sobą warstwy. Tutaj w tej prezentacji mamy kilka warstw. Mamy warstwę z teczką, mamy warstwę z uczniem, pod spodem mamy kanwę, a pod spodem jeszcze mamy tło. Mi chodzi o to, żeby te dwie górne warstwy zamienić ze sobą. To, co mamy podświetlone, to jest warstwa niebieska. I teraz zobaczcie Państwo, co się będzie działo. Jeżeli kliknę tutaj, nic się nie zmieni, ponieważ nasza zaznaczona teczka jest na samej górze. Tutaj również jest na górze, a więc się nic nie zmieni, ale już tutaj teczka będzie nam schodziła na dół i bardzo proszę, teczka znalazła się za uczniem. Ale ta teczka jest za duża. Musimy ją jeszcze odrobinę zmniejszyć. O, teraz ma rozmiar już lepszy i ją ustawimy, albo ucznia ustawimy tak, żeby wydawało się, że on ją bierze. Teraz musimy, teraz nam się za bardzo najechało jedno na drugie. Na chwilę sobie go odstawimy i zanimujemy teczkę. Teczka będzie tutaj stała od początku, ona nie będzie się pojawiała, natomiast wyjdzie razem z uczniem. Uczeń miał nam się wyślizgiwać w tą stronę. To była animacja ucznia, było to wydłużone. I działo się to po 9 sekundach. Zostawimy tutaj te same 9 sekund. Dobrze.
Teraz przesuniemy ucznia na swoje miejsce, żeby wydawało się, że on tą teczkę bierze. Mhm. No i myślę, że możemy spróbować, zobaczyć, czy nam to dobrze wyszło, tak jak miało być. Świetnie. Wszystko, co sobie zaplanowaliśmy, się udało. Uczeń poszedł do szkoły, a więc i my możemy szybciutko wyjść już z obrazków. Klikam z powrotem na page, czyli wracam na nasze strony. Pierwsza strona jest gotowa. Tutaj mamy różdżkę. Kiedy kliknę w tą różdżkę, pojawi mi się tutaj panel, który mówi o tym, w jaki sposób te strony kolejne będą przechodzić. Jeżeli wybierzemy sobie horyzontal, to będą nam się przesuwały poziomo. No i znowu najeżdżamy sobie tutaj na te różne możliwości i tutaj w podglądzie widzimy, co się dzieje. W jaki sposób one się zmieniają. Możemy sobie coś wybrać. Możemy również wybrać sobie vertical, wtedy one będą w pionie się przesuwały, też na różne sposoby. Możemy też wybrać sobie centrum i wtedy one nie będą się nigdzie przesuwały w żadną stronę, tylko po prostu na środku będą się wymieniały. No powiedzmy, wybiorę sobie to. Tutaj mamy przycisk Apply to All Slides, czyli jeżeli sobie to klikniemy, to to przejście, które sobie zaplanowaliśmy, będzie się odnosiło do wszystkich kolejnych stron prezentacji. Jeżeli tego nie zaznaczymy, to potem przy każdej kolejnej stronie musimy sobie znowu wybrać, jak ona ma się pojawiać. Ja to zaznaczę. Jak już jesteśmy w tym panelu, mamy tutaj również kanwę. W kanwie możemy sobie ustalić rozdzielczość naszej prezentacji. Natomiast w nawigacji z kolei mamy 3 możliwości. Standard, czyli to, co my mamy w tej chwili. Tutaj po bokach w wersji tej podświetlonej, czyli tej dla ucznia, mamy strzałeczki i po prostu możemy zmieniać, decydować o tym, kiedy przechodzimy do kolejnej strony, klikając w strzałkę. Możemy też włączyć sobie wideo. Wtedy kolejne strony będą się przewijały same w zaprogramowanym czasie. Możemy też wybrać sobie trzecią opcję i to jest właśnie opcja, która jest wybierana przy tworzeniu escape roomów, kiedy tych strzałek nie ma, żeby nie było za łatwo, żeby uczniowie byli zmuszeni wykonać zadanie, znaleźć odpowiednie miejsce na planszy i w to miejsce dopiero klikając będą mogli przenieść się na kolejną stronę. Dobrze, my tego na razie nie będziemy zmieniać, to było tylko informacyjnie. No dobrze, mamy pierwszą stronę, przejdziemy sobie do drugiej. Strona jest czysta, więc szybciutko sobie zrobimy jakieś tło, żeby nie było tak biało. Powiedzmy, że niech sobie takie niebieskie będzie to tło. No i cóż my tutaj możemy, proszę Państwa, zrobić? Możemy na przykład, powiedzmy, że chcemy uczniom wprowadzić różne nowe słówka, leksykę związaną ze szkołą. Możemy to zrobić na przykład tak. Wracamy do obrazków i z naszych obrazków wybieramy sobie, albo możemy oczywiście wprowadzić swoje ilustracje, ale że czas nas troszkę goni, a więc ja już nie będę bawiła się rimowym i wycinała kolejnych rzeczy, tylko stąd wybiorę sobie, proszę. Jest kreda, przesunę ją na bok. Jest piórkłewnik, powiedzmy, troszkę go zmniejszę, bo jest bardzo duży. Sobie go tutaj też mogę przykleić. Jest jakiś klej. Dało mi się go złapać, przesuniemy go na bok. Jest kredka jedna i druga. Niech sobie one tutaj też będą, tylko musimy je zabrać ze środka, ponieważ każda kolejna ilustracja będzie się nam również w tym samym miejscu na środku pojawiała. No i powiedzmy głyma. I cokolwiek. O, tu jest na przykład pisadło, niech będzie.
Możemy tego oczywiście robić dużo więcej. Tutaj coś nam, gumka jest podświetlona. Jeszcze raz, jest pisadło. I proszę Państwa, tak, zabiorę je jeszcze ze środka. Zabieramy. Dobrze. Dzisiaj ćwiczeniowo, warsztatowo wystarczy nam tego tyle. Mamy tutaj różne ilustracje. I teraz chciałabym, żeby uczniowie, którzy dopiero dzisiaj na lekcji poznają te słówka kaszubskie, żeby w domu, kiedy sobie odpalą ten link, tą prezentację, mogli poćwiczyć. No a wiadomo, że po pierwszej lekcji niekoniecznie będą pamiętali, więc jak? A więc mogę im tutaj umieścić nagranie wymowy. Jak to zrobić? Ano, kolejny przycisk, który Państwu chciałabym pokazać, to jest Insert. Insert służy nam do umieszczania w naszej prezentacji przeróżnych rzeczy. Jeżeli chcemy nagrać jakiś dźwięk, nic prostszego. Tutaj, proszę Państwa, mamy ikonkę mikrofonu. Po kliknięciu w niego pojawi nam się zegar i zacznie automatycznie nagrywać nasz głos. Wszystko, co powiemy do kolejnego kliknięcia w mikrofon, będzie nagrane i pojawi nam się tutaj na prezentacji. Proszę zobaczyć. Jest zegar i w tym momencie możemy sobie nagrywać, co tylko chcemy. Możemy nagrać na przykład piórkłewnik, pisadło, kryda, a to wszystko pojawi nam się w prezentacji i uczniowie będą mogli odsłuchać. Klik i nagrywanie zostało zakończone. Mamy tutaj nasze nagranie, mamy je również tutaj. No tylko to troszkę brzydko wygląda. Mi się w każdym razie nie bardzo podoba takie okno z nagraniem. Można je w dosyć łatwy sposób Geniali ukryć. Jak to zrobić? W naszych resursach, albo jeszcze lepiej w interaktywnych elementach, interaktywne elementy są kolejne obrazki po prostu, które mogą nam się kojarzyć z pewnymi rzeczami. Na przykład, jeżeli chcemy umieścić link do Facebooka, sobie bierzemy taki obrazek. Odbiorca od razu będzie wiedział, że po kliknięciu zostanie przeniesiony do Facebooka. Jeżeli chcemy sobie na przykład umieścić jakiś film z YouTube, no to ten przycisk. I tak dalej. Ja tutaj bym chciała, żeby uczniowie wiedzieli, że po naciśnięciu przycisku będą mogli coś odsłuchać, a więc w tych butonach kliknę Show More i poszukam sobie głośnika. Ten głośnik o tutaj jest. Klikamy, głośnik już mamy w prezentacji. Taki siwy też nie bardzo mi się podoba, a więc sprawię, żeby on był bardziej widoczny, czerwoniutki. Jest. Troszeczkę go powiększę. I teraz proszę Państwa tak. To, co nagraliśmy, będzie słychać, kiedy naciśniemy tutaj. Ale ja bym chciała, żeby tego nie było widać, tylko było widać głośnik. A więc musimy pobawić się warstwami. Najeżdżam głośnikiem na ten przycisk do włączania głosu i jest prawie dobrze. Ale niech Państwo zobaczą, co się będzie działo, co uczniowie zobaczą. Uczniowie zobaczą coś takiego. Jak klikną w to, nic się nie zadzieje, ponieważ mają tutaj obrazek i klikają po prostu w obrazek. A nam chodzi o to, żeby kliknęli w to, co jest pod obrazkiem. A więc jak to zrobić? Wracamy. Musimy zamienić warstwy. Musimy zrobić tak, żeby oni klikali w obrazek, który będą widzieli, ale tak naprawdę to będą klikali nie w ten obrazek, ale w coś, co będzie nad obrazkiem, ale będzie niewidoczne. A więc najpierw zmieniamy warstwy. Klikam w głośnik, wchodzę w warstwy i chowam ten głośnik w warstwę niżej, czyli o tutaj. Głośnik się schował, a teraz zrobię tak, żeby to było niewidoczne, przezroczyste. A więc klikam w to nasze nagranie i wchodzę w taką szachownicę. To jest transparentność. Zmniejszam tą transparentność do zera i proszę bardzo, nagranie zniknęło. Ono tutaj jest, tylko jest niewidoczne. I teraz, kiedy uczniowie klikną w tą ikonkę, to tak naprawdę klikną w nasze nagranie i spowodują, że usłyszą to, co myśmy im wcześniej nagrali, będą mogli w domu poćwiczyć sobie wymowę tych kaszubskich. Wrócimy teraz jeszcze na chwilę do naszych stron. Mamy już zrobione jakieś 2 strony. Chciałam jeszcze Państwu pokazać na koniec, w jaki sposób
W Geniali możemy umieścić materiały z przeróżnych innych aplikacji, o których była mowa na przykład w poprzednich webinarach, ponieważ Geniali to jest taka jakby ramka do tego, żeby tutaj umieścić naprawdę dokładnie wszystko, co nam się podoba. Możemy bardzo łatwo na kolejnych stronach umieszczać zadanie przygotowane na WordWallu, czy w Learning Appie, czy w czymkolwiek innym. Jak to zrobić? Już pokazuję. Zrobimy znowu sobie jakieś tło, jakiekolwiek, może troszkę inne niż było. Chyba to jest trochę inna niebieskość albo tam. No i teraz chciałabym, powiedzmy, umieścić jakieś ćwiczenie o szkole, które znajduje się w Kaszubskim dla dzieci. A więc na kolejnej stronie wyszukuję sobie Kaszubski dla dzieci. Wchodzimy sobie. Mamy już Kaszubski dla dzieci. No i teraz szukamy, gdzie jest jakieś zadanie o szkole. Nie pamiętam dokładnie, w której lekcji były takie zadania, ale zaraz to znajdziemy. Widzę, że nie w tej, może w trzeciej. O, tutaj mamy wspaniałe ćwiczenie dotyczące różnych rzeczy, które w szkole można znaleźć. Klikamy w to. I mamy już tutaj gotowy link do tej strony, do tego zadania. Kopiujemy ten link i wracamy do naszego edytora. I teraz tak, ja sobie to już zamknę, żeby mi nie zaczęło mówić. I teraz, żeby umieścić ten link w jakiś sposób, no musimy tutaj coś wkleić, do czego, co zaprogramujemy sobie, tak, żeby nas przenosiło do tej gry, albo tą grę nam tutaj wyświetlało. Możemy to zrobić na różne sposoby. Ponieważ jest to gra, więc ja myślę, że można tutaj sobie wkleić jakąś ikonę, jakiś obrazek, który będzie nam się z grą kojarzył. Cóż to może być? Wiem, że tutaj były gdzieś takie konsole do gry. Spróbuję je szybko odnaleźć. O, są konsole. O, powiedzmy, tą konsolę sobie wybierzemy. Mamy już konsolę. I teraz tak, jeżeli ja bym chciała, żeby po kliknięciu w konsolę otworzyła się dzieciom strona, którą przed chwilą sobie wyszukałam, używam interaktywności. No i teraz tak, jeżeli użyję tooltipa, proszę zobaczyć, pojawia mi się okno i tutaj muszę sobie wpisać, no powiedzmy, ten link. Wklejam sobie link, zapisuję save. Podświetlimy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Proszę bardzo, jak najeżdżam myszką, pojawia mi się okno i mamy tutaj link, ale niestety ten link jest nieaktywny. Trzeba by sobie go skopiować i dopiero wkleić, więc jest to niewygodne. Wracamy. Zrobimy to inaczej. Podświetlamy. Łapka. Wykasujemy to, co tutaj zrobiliśmy. I teraz proszę zobaczyć, tutaj jest znowu taki panel, z którego możemy korzystać i tutaj taka ikonka, nie wiem, co nam przypomina, jakiś spinacz, nazywa się Insert Link. Jeżeli klikniemy najpierw w tą ikonkę i tutaj wkleimy nasz link, umieścimy go i zapiszemy, to niech Państwo zobaczą, co teraz się zadzieje. Po najechaniu na naszą konsolę pojawi się mi link, ale on będzie aktywny i po kliknięciu będzie nas przenosił do tej strony, którą chcieliśmy, żeby dzieci otworzyły. Na razie to zamknę. Wracamy. Niemniej jednak mi się to dalej nie za bardzo podoba, a więc spróbujemy jeszcze inaczej. Wracamy do naszej łapki. Wyjdziemy sobie z tooltipa. Wybiorę window. Tutaj już mamy od razu wklejone, ponieważ ja w tooltipie tego nie usunęłam, więc on mi tutaj skopiował do windowa, czyli do okna. Mamy ten link. Zobaczymy, czy tak może być. Zapisujemy, robimy podgląd. Po najechaniu teraz się nic nie dzieje, ale kiedy kliknę,
pojawia nam się okno i ono, proszę bardzo, nie znika. Ja mogę robić co chcę, ono nie znika i tutaj widać, ten link jest niebieski, więc jest aktywny. Nie będę już teraz w niego wchodziła, ale można to zrobić i bez problemu przeniesiemy się znowu do naszej strony. Pokażę jeszcze trzeci sposób. Wrócimy do łapki. Go to page nie, ponieważ to spowoduje, że się przeniesiemy na jakąś stronę. Ja zaraz pokażę, jak to wygląda, ale tutaj nam to nie będzie potrzebne. Natomiast możemy jeszcze wybrać link. Tutaj w pasku wpisujemy naszą stronę i zapisujemy. I teraz uczniowie zobaczą taką akcję. Tutaj nic się nie pojawia, a kiedy ja kliknę, to automatycznie pojawi mi się tutaj strona, o którą mi chodzi. I mi osobiście właśnie ta opcja chyba najbardziej pasuje i z takiej zazwyczaj korzystam. Dobrze. Natomiast co by było jeszcze, jak już jesteśmy przy interaktywności, pokażę Państwu, co by było, gdybyśmy wybrali sobie tą trzecią wersję. Kiedy klikniemy w Go to Page, proszę bardzo, pojawiają nam się wszystkie strony naszej prezentacji i możemy sobie wybrać, na którą stronę mamy się przenieść po kliknięciu w naszą ikonkę, w naszą konsolę. No i powiedzmy, to jest całkiem obojętne, bo w tej chwili to sensu specjalnego nie ma, więc powiedzmy, że zaznaczę sobie tą stronę, zapiszę, no i teraz zobaczcie Państwo, co się zadzieje. Jesteśmy, hop, i zmieniła nam się strona, czyli tak, jak miało być. Dobrze. Proszę Państwa, mamy w tej chwili gotową, bardzo prostą prezentację składającą się z 3 stron. Wszystko jest o szkole. Oczywiście, żeby pokazać ją uczniom, wypadałoby jeszcze chwilę z nią popracować. Tworzenie takiej pełnej prezentacji na lekcję, która zawiera zarówno wprowadzenie nowego materiału, jak i jakieś ćwiczenia, podsumowanie, na pewno zajmuje troszkę czasu, ale warto to robić, mi się wydaje. Po pierwsze dlatego, że dzieci bardzo chętnie z tym pracują. Dla moich dzieci, na przykład z klas pierwszych, drugich, trzecich, tych maluszków, największą nagrodą w czasie nauki zdalnej było to, że po lekcji, kiedy omówiliśmy jakąś prezentację, pracowaliśmy z nią, bawiliśmy się, wykonywaliśmy różne interaktywne ćwiczenia, te osoby, które pracowały najłatwiej, miały prawo poprosić mnie, żebym wysłała im w prywatnej wiadomości link do tej prezentacji. Proszę Państwa, to był szał. Wszystkie dzieci zabijały się o to, do kogo ja tym razem wyślę. Oni robili zakłady, kto dostanie prezentację ode mnie w wiadomości prywatnej, natomiast cała reszta oczywiście dostawała ją również, ale ten link wklejałam im tylko na czacie. I proszę Państwa, dochodząc do końca, oczywiście to wszystko, co ja Państwu dzisiaj powiedziałam, to są bardzo podstawowe rzeczy. Geniali daje mnóstwo innych możliwości, ale myślę, że to, co dzisiaj omówiliśmy, pozwoli spokojnie zacząć z nim pracować i poznawać powolutku dalej. Kiedy stwierdzamy, że nasza prezentacja jest już gotowa do tego, żeby ją opublikować, no i chcemy ją komuś pokazać, mamy tutaj przycisk All Set, czyli że jest gotowe. Klikamy sobie w All Set. Tutaj mamy już ten tytuł szkoła, który nadaliśmy wcześniej. Tutaj mamy informację o tym, że nasza prezentacja będzie publiczna. Jest też opcja prywatna, ale to jest niestety opcja premium, ponieważ Geniali, tak jak większość innych stron, portali, ma wersję bezpłatną, ale ma też wersję płatną. Po wykupieniu wersji Pro dostaniemy możliwość robienia jeszcze innych rzeczy, na przykład zapisania prezentacji w taki sposób, żeby ona nie była widoczna dla wszystkich. Ja takiej wersji wykupionej nie mam i to wszystko, co Państwu pokazywałam, jest zawarte w wersji bezpłatnej i ta wersja spokojnie wystarcza do tego, żeby naprawdę mnóstwo rzeczy zrobić i piękne prezentacje wykonać. Jeżeli ja to wszystko potwierdzam, to znowu ten niebieski przycisk All Set i w tym momencie pojawia mi się ostatnie okno. Tutaj, jeżeli kliknę, to mogę sobie obejrzeć tą prezentację. Jeżeli tutaj kliknę teraz, mamy share, czyli udostępnianie. I tutaj właśnie w tym pasku
pojawia nam się link do naszej prezentacji. Wystarczy go skopiować i można już rozsyłać znajomym czy uczniom. Prezentacja jest gotowa. Mam nadzieję, że niedługo spotkamy się jeszcze raz na kolejnym webinarze i wtedy już bez tłumaczenia teorii pokażę Państwu na żywo, w jaki sposób można utworzyć spójną prezentację, którą można wykorzystać na lekcji języka kaszubskiego na jakiś wybrany temat. Do usłyszenia.